I pozdrav svima ljudi, dobro došli još jedan tutorial gdje ću da vam pokažem kako napravite jedan portal bez upotrebe dijamantskog pika. Pa da krenemo. Uzmite ovako razdaljinu dva bloka i počnete da ovako gledajte, uzmete čiju i onda napravite isto tako čiju lepo zatrpate ovdje postavite što neće da poletiš tako ovako postavite isto ovako i ovako i onda ovdje stavljate i pravite ovako i vidite već ste shvatili, znači tako to bre ovako, da to je taj portal, ja mislim, i stavite tu, ajde dole, tako, idete, postavite, i lepo ovdje ovako, i upalite, znao sam, ajde poleti, znači ovo postrgate, ajde bez, i ovako, upalite tu, povećate i eto, portal je gotov. Eto, nije mnogo komplikovano, prosto je, lako je i ne treba vam uopšte da koristite dijamantski pik, samo lepo uzmete malo više koliko, napravite i to bi bilo to ljudi za ovaj klip, nadam se da vam se svidio i vidimo se u sljedećem klipu. A do tada, čao!